Järgnev ettekanne on pretensoonika pealkirjaga ja ettekandjaks peaks olema Loone Ots. Kutsusin aga endale kaaslase. Minu kaasettekandja on Marju Unt, tuntud koolitaja, ärinaine ja nii edasi. Ja meie ettekanne on dialoogi vormis, sest kui mäletate Platonit, pidusööki ja riiki, siis tegelikult just dialoog peaks andma nagu päris head argumendid kummaltki poolt võib-olla aredamalt silmade ette. Ja muidugi ajaraam ei luba väga süvitsi minna. Me seda ajaraami pisut ületame, süvitsi minna ei saa, aga ma näen, et täpselt need samad märksõnad on kõlanud siin kogu päeva. Nii et väga hea mõte on nad lõpuks kokku võtta. Ja me oleme võtnud endale rollid. Mina olen, kui nagu müüdiloomest rääkida ja Maarja rääkis, siis mina olen Penelope, kes mäletame müüdis oli Odysseuse ustav abikaasa, selline kodukana. Ja minu kõrval siis Marju esitatud roll on Pentesileia Amazonide kuninganna Iliases. Aga tegelikult me räägime omavahel nagu naised ikka. Nii et kui võib, siis me alustame. Aga kuidas sina mikrofoni juurde saad? Ma annan sulle kogu aeg. Teeme nii. Nii, armas, sa saad siit minna küll. Kui sa näiteks tahad seda, sa saad võtta juhtme välja. Nii, täname. Ja nii siis. Armas Pentesileia, Eesti saatus teeb mulle sügavalt muret. Kuidas me saaksime teha nii, et meie järeltulijad võiksid nautida kogu seda rikkust, mida meie ja nende vanemad oleme nende hüvanguks mäletanud, säilitanud, ise loonud? Ja kuidas me paneksime oma lapsi ja lapselapsi hoidma meie kodu ja seal edasi minema oma rada, kui maailm ometi nii kindlalt sätib meile ette tõkkeid, küll suurte kultuuride enesekehtestamise, küll masside jaoks lamedaks tambitud meedia, küll tarbetu ostuahnuse, küll muutuvate ja mööduvate moodide ja kommete kaudu, millel peale nende uudsuse mingit väärtust ei ole. Ja mis just seetõttu on määratud hukkuma liblika kiirusele, et järgmine mood või pruuk nende kohta kähku võiks täita. Ometi ei suuda nad iielgi täita tühjust, mille on loonud ükskõiksuse tagajärjel ennatult surma mõistetud, paremal juhul aheldatud või pagendatud vaimsus, väärtus ja aated. Pakku õekene, mida meie, naised, saaksime teha. Armas Penelope, miks ometi rõhutad sa naiseks olemist? Armas Penelope, miks ometi rõhutad sa naiseks olemist, kui sood on võrdsed ja mõistetena ülepea värdsed? Genereeritud kunstlikult, kätte õpetatud selleks, et nii öelda üks sugu võiks teise üle domineerida ja teda elu üle otsustamisest ilma jätta. Kas ei tea sa, et uute meie ajastu teooriate järgi on sugusid, kui me tõesti tahaks seda terminit kasutada, kaugelt rohkem kui 2 või isegi 5? Või et järjest rohkem inimesi teadvustab, et sugu on muutlik nagu kuufaas ja soov tunda ennast niinimetatud mehena või nagu sina rõhutad, naisena võib ka ajas muutuda, isegi mitmeid kordi. Ja et on igati sobiv, kui inimene, keda me ei tohiks Indo-Euroopa keeltes tähistada ainult sõnadega man, lom või der man, üleüldsegi ei oska nimetada, kas ta enda meelest on mees või naine. Sa viid vestluse minu küsimuselt kõrvale tuues sisse uue teema. Ometi on seegi tarvilik selgemaks arutada, et pakkuda lahendeid minu murele. Olgu siis jutleme sugude teemal, et ma võiks sulle vastata. Ei, sood on määratud meie kehadesse, erandeid võib olla, nagu looduses ikka esineb, aga põhiolemuselt on sugu meie sünnikehaga kaasa antud ja me oleme õnnelikud, kui saame seda keha kasutada looduse kõige ülevama müsteeriumi osalisena, sigitada, kui oleme mehed, ja sünnitada, kui oleme naisena maailmas. Õde Penelope, igas maailma arenenud riigis langeb sündimus katkematult. Thomas McKeown on just selgelt tõestanud, et kuigi Euroopa rahvaarv 19. sajandist 20. sajandi keskpäevani kasvas, tingis selle mitte suurenenud sündimus, vaid hoopis laste suremuse kahanemine. See omakorda on tingitud paremast toitumisest
Niisiis ongi inimkonnale ette nähtud jõuda platoole või kahaneda, kuivõrd sündimus ei kasva ja ka ellujäävate laste arvul on piir. McEwni teesiga ma olen tuttav, kuid nii tema kui minu pärast Angus Deatoni teadustööd opereerivad suurte andmehulkadega. Eraldame sellest aga tillukese osa, mida saab täpsemini uurida. Nagu ma ütlesin, olgu meie veetilga maailm väike riik nimega Eesti. Minugi poolest, armas Penelope, tean, et selles pisiriigis on sündimus langenud katastroofiliselt. Kui lisada sellele tõik, et eestlasi on nagunii narrilt vähe, siis näen juba ette selle rahvakillu kadu veel enne, kui meie lapselaste põlvkond manalasse taandub. Tean, et Eesti naiste noorem, praegu lapse saamise eas põlvkond on otsustanud hoiduda uusi eestlasi ilmale toomast. Mis võiks küll olla nii õõvase mõtte põhjus? Oskad sa seda öelda? Armas Penelope, seda põhjust on lastest loobumise selgituseks esitanud kõik maailma arenenumate ühiskondade liikmed, kes valdavad teavet meie planeedi olukorra ja selle sünge tuleviku kohta. Nad keelduvad sünnitamast paika, mis on määratud lagunema planeedile, mille rikkused on hoolimatult ära pillatud ja mille peatne kliimakatastroof nagunii hävitab. Naised keelduvad toomast ilmale inimesi maailmas, kus valitseb ebavõrdsus ja ebaõiglus, kus kummitab sõjaoht ja millel, nagu paljud on väljendunud, puudub mõte ja seepärast tulevik. Unustame selle globaalse maailma ja tema suundumused. Inimesed on ju ikka olnud moodide ohvrid, olgu neiks moodideks tulbipalavik või lootosjalad või kliimakatastroof. Vaadakem Eestit ikka nagu kohta iseeneses. Teame, et sealne sündimus on ennegi olnud miinuses. Seda juhtus ka 20. aastate lõpul ja teise maailmasõja ajal. Kuid isegi stalinlike repressioonide aastatel 1945 ja sealt edasi oli loomulik iive positiivne ja jäi selliseks kuni meie taasiseseisvumiseni. Selgitus on lihtne. Sel ajal puudusid kontratseptiivid. Levinuim rasestamisvastane vahend oli abort, mida paljud ei soovinud teha. Kohe, kui eostamisennetus jalad alla sai, kahanes sündide arv. Sa segad vett, kulla õde. Ma võin sulle vastu vaielda, meenutades mehaanilisi vahendeid, mida juba 20. sajandi alguses laialt kasutati. Kuid 30. teisel poolel hakkas Eesti loomulik iive aina tõusma ja tegi seda kuni 1940. aastani. Rahvas soovis lapsi, perekonnad olid valmis neid saama ja kasvatama. Kui sa oled nii tark, siis selgita selle põhjus. Me ei ela minevikus, armas Penelope. Eestit luubi alla võttes on liiga palju neid, kes usuvad vana head pätsiaega ja liiga vähe neid, kes on selle müütilise kuldajastu tegelikkusse korralikult süvenenud. Mina olen süvenenud. Ma näen, kuidas rahva jõukus sel ajal kasvas ja taandus mure homse päeva leiva pärast. See omakorda lubas mõelda asjadele, mida ei saa müüa ja osta. Isamaalisus ja usk oma riiki kasvas nagu ka uhkus selle riigi üle. Inimesed olid kasvatatud nii, et nad mäletasid oma minevikku ja võtsid suured eestlased endile eeskujudeks. Tõenduseks on kas või eesnimede valik. Kui palju lembituid endleid koitusid ja meemesid, leilisid, urvesid, lehtesid, siis sünnitunnistustele kanti. Lapsele pandi Eesti nimi, sest taheti rõhutada. Meie oleme eestlased. Aga nüüd isegi Eesti lapsuke Klaus ei saa enam alata labase K-tähega, vaid tuleb ema ja isa tahtel kirjutada Slaus. 2023. aastal lastele pandud poiste tippnimede hulgas ei olnud ühtegi alg-Eesti ega ka kristlikest nimedest tuletatud Eesti nime. 3 esimest olid võõrapärased Mark, Robin ja Hugo, tüdrukute puhul siiski 3., 4. koht Eva ja Lenna. Aga ma ei räägi seda nostalgiast ega natsionalismist. Nimevalik lihtsalt viitab alati ühiskondlikele hoiakutele, ka Isamaa suhtes. Ma sain aru, armas Penelope, et meie huvi Eesti kui katselapi vastu on suunatud sellele, et üldse kedagi sünniks, kellele nime kõlbaks panna. No, üks sündimuse langetaja on lapsest loobumine Emajõesas. Aastal 2022 tehti Eestis 3741 aborti, neist ema vabal tahtel ja ilma meditsiinilise vajaduseta 3204.
Kui nüüd võrrelda sündinud ja naise enda otsusel sündimata jäänud laste hulka, see on mitu viimast aastat alati küündinud üle 3100. Ja kui kõik need kaotatud lapsed jäänuks ellu, meil oleks sündinud üle 3100 lapse aastas rohkem. See on vaata, et 5 keskmist koolitäit. Just. Nõustun, armas Penelope, et raseduse katkestamine on tarbetu, kuivõrd rasedumisvastased vahendid on ju hästi kättesaadavad. Kuid uurime oma mikroskoobi all siiski juurpõhjust. Miks lapsi ei soovita saada? Kui sa tahad tõesti teada juurpõhjust, siis mul on arvamus olemas. Ootan huviga, armas Penelope, mis see sinu meelest siis on? Armastuse puudus. Nüüd on küll naerukoht. Kes räägib tänapäeval veel armastusest? Just nimelt. See sõna, nagu teisedki paljud head asjad, on kaotanud väärtuse ja sisu. Me näeme armastust Hollywoodi ja Bollywoodi filmides, kuid massimeedia seda sõna enam ei kasuta või kui, siis pigem irooniliselt või labaselt. Armastus on heidetud kirstu põhja, nagu mitmed teisedki sõnad, näiteks au, väärikus või vastutus. Jaa, au, armas Penelope, on tõesti veeuputusaegne mõiste. Aga au ja väärikus ei luba inimesel teha halbu tegusid teise inimese vastu. No kui juba vastutusest juttu tuli, siis ka see, võib-olla selle puudumine on üks iibelanguse põhjus. Kuidagi moodi on meil üles kasvanud mittevastutajate põlvkond. Litooteslik ja eufemistlik sõnakasutus vabastab meid vastutusest. Inimene ei ütle enam mu armastatu, vaid ütleb mu poissõber. Abikaasa on teisenemas elukaaslaseks ja viimane suur keelevaring oli abielu mõiste senise tähenduse laiendamine. Aga teatud mõisted on nagu jõed. Kui nende tähendus laiali vedada, tekib sama efekt, mis laiali valguva jõe puhul. Selge soonaga voolust, kus vesi on vesi ja maa on maa, kallerdub soo. Aga soo on väärtus vaid looduses, sedagi alles meie sajandi elurikkuse väärtustamise kontekstis, sest Vargamäe Andres võitles sooga nagu enamik meie esivanemaid. Nüüd tekib su oma jutust soo, Penelope. Sa kaldud taas teemast kõrvale nagu seebi mullkursist. Aga muide, abielu on ühiskonnas piisavalt suur väärtus. Aastal 2022 sõlmiti 7200 abielu, mis on kõrgeim arv aastast 1994. Kusjuures lahutuste arv taandub ja jääb praegu aastas 3000 kanti. Selgita mulle hoopis, armas Penelope, miks ei ole meie abieludes või kooseludes nii palju lapsi, et see tagaks eestlaste hulgas väikesegi loomuliku iibe. Aga seleta sina, Pentesi, leia, miks sa üldse lapse saamisele oponeerid? Noh, Penelope. Naine on mõistagi loodud eneseteostuseks. Iga inimene peab teadma alustõde. Kõige tähtsam on tema enese heaolu. Kõik muu on kõrvaline. Kas pole siis vaimustav, et naised saavutavad lääne töömaailmas järjest kõrgemaid positsioone? Kas pole suurepärane, et karjäärivõimalused on naisele nii avarad, et piire polegi? Ole ainult naine ja tõuse ja sära. Ma toon sulle võrdluse, et teha karjääri töökohal peab töö eest vastutama. Mida kõrgem koht, seda suurem on vastutus. Saades lapse peavad vanemad ju samuti vastutama. Mida teadlikum on vanem, seda suurem on vastutus. Ja heureka, siin ongi teesulg. Raske on võtta 2 väga suurt vastutust korraga. Ja naine, kel kõik teed valla, teeb oma valiku. No nii see on. Kerge on valida töö ja mugav. Aga sel juhul naise kõige loomulikum ja kõige ilusam inimsuhe, ema suhe oma lapsega jääb kogemata.